A min cu kan tar peng ko caah khan nan theih ngai lai. Reverend Dr. Hrang Zel si i anih hi a ṭhan lenhnak taktak hi Hakha khua in a ṭhang lianmi si. Cun anih hi sianginn kainak hin a caan dihlak hi a hman thlu ko rua ti awk deng hin sianginn kai teimami si le vei ah hi kan Philippine ah khin Philippine Baptist Theology, Theological Seminary ah vei ah saupi a kai. Culawng si rih loin Asian Baptist Graduate Theological Seminary ah hin saupi a kai i cu hnu ah Korea ah hin vei ah International Church in Ulsan timi khua ah hin vei ah pastor a ṭuan i Korean kum 20 hrawng um cangmi si. Le a mui zong hi Korea nih a van enh pah cang le Korea mui a keng pah le vei ah Korea hrawng holh i van chawnh deng ding khin a um. Le an nu zong hi Korea i a va umnak ah Korea nu bak he ai dawh ngaimi te he ai ummi an si le vei ah Hakha hrawng a tlun zong ah hin Hakholh zong hi a van holh kho ngai an ti. Le vei ah an fa hi hika hin Zingṭha a si i Zingṭha pa ti zong kawh khawh a si. Le anih hi tutan i a kan cawnpiak dingmi hi nan theih bantukin eschatology deuh kha si lai i biathlam chung tu khi tam deuh i a kan cawnpiak ding a si ti kha van chim ka duhmi si. Le tutan a caam chungah hin cawnpiak a kan dih nihnih ni khin kir colh ding a si. Cucaah cun lakphak tidin maw rawl ei sawm a duhmi tete zong nih khan sawm hmanh u. Bia an ruahmi hna paoh hi thil thar a si lai. Nan cah nan i hlawk lai i cucun thlacamnak te zong kha an neihpiak hna lai caah tirawl eidin sawm a duhmi tete zong nih zalong tein sawm khawh a si timi kha van chim ka duhmi si. A cah thlacamnak ka van neihpiak ta lai. Lianngan bik Bawipa kan biakmi kan Pathian, nangmah nih hman ding i na timhlamhmi minung hi Bawipa a hlan kan tein na thlir na cawi hna i na cawnter hna i harsatnak phunkip an ton ko bu ah hlawhtlinnak na hrawmh tawn hna bantukin hikan na fapa Reverend Dr. Hrang Zel zong a nunnak lamtluan kan zoh tikah nangmah nih nai thim in na timhlamhmi miphun sin zongah phozar na timh ve cangmi na fa a si bantukin tutan zongah hin kan Khrihfabu ah zan li zan nga chung caan hmang ding a si. Hi a caan hman chungah hin Bawipa nangmah nih damnak pe law tuzan hrimhrim ah na biatak a phuan lai dingmi zongah hin hngalh awkah na kan duhmi bia kan hngalh khawh i fiang lakin kan nunnak zongah a kan hrilhfiah khawh nakhnga dingah hmangtu thuamtu Thiang Thlarau nangmah nih a nun lonh in chimpi law fiannak zong kan neih khawh nakhnga nangmah nih kan nun ah rian ṭuantu hong si ko tiah le ai timhlamhnak vialte cungah lawmhnak biachim in tuzan a phuan laimi ding na bia kong zongah lawmhnak bia kan chim. Khamtu Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Mirang sai se pulpit i sang deuh ke ke ka thliar lamang hau men la. Zei in dah ka thok lai, zei in dah bia kan sam lai ti hi ruah awk hrimhrim ka thei lo. Laimi lakah ka um lonak sau ngai i zeitin dah bantuk sawm awk zong nan rak hngalh ti timi hi kat khat in cun a ruah awk hrimhrim ka hngalh lomi si. Bawipa Pathian nih nan thinlung chungah rian a ṭuan i aa thup bak in aa thupmi a tlau in tlau cangmi kha na rak kan hmuh, na rak kan ser i vawlei cung vanram kan ti cun kan palh lai lo. Hika cun na rak ra i na kan na rak kan sawm i vanlawng le hmat tiang zong na kan cawk piak dih i. Hi Khika zawn ah tuzan lei caan ah nan hmaika tin ka rak dir khawh caah Bawipa min ka thangṭhat. Kan unau hika kan zoh hna hin Hakha ka hmuh belmi hna le kha zong kha nan um i ka hngalmi zong nan um lai hngalmi le zong nan um lai i a hnu ah vai i meihsatnak a thar in vun i tuah ṭhan te ko hna u si law. Atu i biathlam hi hrilhfiah deuh ding in kan kalnak kha ding kha si lai i kaa tim dih hnu ah khan zarh hnih a liam ci zarh hnih zarh thumnak hrawng ah khan hi biathlam hi ka rel lengmang tikah hin hika cun hin blesses tiah timi vai biafang a cuannak he pasarih a um e baka zon kha baka zon hi bai in focus tuah in khan chim ah ṭha men lai tiah kan ti kan chim hnga dingmi kha tlawmpal te kan vun mer deuhmi kha a si. US ram kan phanh tikah Bible sia kan cawnnak in Mirang ca a cawngmi hna caah cun kan chen i ṭha deuh ngai kan ti lai cu. Chen i timi cu Kawl holh si maw? Mirang biafang tete vun telh tik zong ah khan aa rel deuh ngaingai mi si. Atu ka somka mi hi Make in Indianapolis si. Kha Chicago in khan ka vun kal i kan khua pawl kha vai Ruantlang khuami ka si. Des Moines ti kha a spelling le vei zong kha aa dang ngai na tin Des Moines ah khan kan vun kal i ka pa nau a hniang bik le ka pa nau le pahnih hi an um keimah ka far a chuak keimah chuak ti ka hawi zong kana ka farnu zong ka khan um ve ka pa nau pa nu cun a ka hmuh le cang ah tin e azil ti dara ka kut a ka tlaih lai dar na laka Laitlang Khrihfabu ngan ding a thawngṭha chim ding na si na sam na meh hau tiah ka ṭhuat colh. Sam mehnak cu ka kawl pi a van chiat ah vai kha aa meh tawnnak kha vacation ka lai ti sia ka met kho ti lo ma cu nizan zing tiang ka thawh lai tiang kha bia ka cah mi si na met hrim hrim lai ti si ko si thawng ne vun ka ton le cang ten khan nizan zan le kha ka vun chim colh ve ma cu tu hi make in Indianapolis si ve astal le ve Indianapolis astal lo le alu tu chia lai lu bak si dak te ko e to zan kan zapi te i ruah ding le ma cu cun hi hi ka zan chung i conference kan tuahnak ding cangah hruaitu dingah kan i thimmi kha Bible ca kan vun rel lai i Johan dal khatnak Johan Johan dal khatnak caang thumnak Johan ngai cu sorry Johan hmuhmi biathlam ka ka thinphang ko tu he ka tha ka therh nawn he. Biathlam dal khatnak caang thumnak Lai Bible thiang in ka rak rel lai. Biathlam dal khatnak caang thumnak hi cauk a relmi le hi profet bia a ngai i hi cauk chung i aa ṭialmi a zulmi cu lunglawmmi an si. Zeicahtiah hi thil vialte a tlin lai caan cu a nai cang. Bawipa nih Cathiang kan nih kan zapi ca thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Kan zapi te thla cam ti hna usih. Kan biakmi kan Pa kan Pathian santlai lo na fa kei zong na dawtmi na fale Chin Evangelical Church hmaika ah hitin rak dir i thawngṭha chim dingah na ka fial caah kaa lawm. Minung lei in kan i timhtuahnak he tlamtling hrimhrim lo. Timhtuah ai tlamtling tein kan i timhtuah zongah nangmah nih na kan chimpi lo i nangmah rian na ṭuan lo minung lei chimnak zeitluk ṭha hmanh seh santlaimi pakhat hmanh um lo. A chimtu keimah cu na tingtang bantuk in rak ka hmang law ngaitu le na bia theitu hna hi thlaici ta karhternak vawlei ṭha thinlung ah rak ser hram ko hna. Tuzaan caan kan hmurka in chuakmi vialte hna hi nangmah ta chuahhnawhmi bia si hram ko seh. Jesuh mi pakhat lawng cun thla kan cam kan biakmi kan Pa Pathian. Amen. Kha tuzaan cu vai note ka ngei lo e. Zeitik dah kan dih lai ti kha theih ka si lo ti si nazi kha zoh pah te ko lo ti lang hla te ka mu sa sai te lo bit hman ben ka philh sual si cun nazi zoh kha ka thei ti lo a luan sual si le nan kut rak thial te ko natein minute 30 hrawng lawng thim ding ka ti natin tu hi nazi pakhat caan kan ngei i thil ṭha tuk a si. Tuzaan ca kan zoh hnga dingmi cu lawmhpi tlak nun pasarih ti kha si lai. Biathlam a fawi tawi fawinak kan hrilhfiahnak hnga ding kha kan tuah duhmi a si. I hika cun i lawmhpi tlak nun tiah timi cu khuazei dah kan rak rat ti si cun vai ah khan Okay. Mah hi theo i si lai pun zoh tu a si. Okay. Mah ka khi Korea holh si lo ke Greek holh Mirang holh in ṭial si Makarios ti si. Kha Makarios ti kan cun a pawng ti khin ve mi pan ti khi min an hei theih cang ko lai cu. Laimi hi kan van that tuk na cu Genesis, Exodus, Leviticus, Number ti kan rak hman mi he Greek holh thiam lawng tin an si cu. Ha Greek holh thiam lawng te khan an si. Number dah te lo kha cu Greek Bible in rak rami khan si. Makarios timi hi lehning dan kha phun phun um i maka cun lehning dan phun phun kha kan Lai Bible thiang zong ah khan vai a cuangmi ti kha si. A pakhatnak ah kan hmuhmi hi vai Deuteronomy dal 30 le dal thum vai cang 20 le cang kuanak ah vai a cuangmi si. Mi ka zawn hin van tha mi van tha nan si da tiah Lai Bible nih a kan leh piak. Mi hi anmah Mirang pawl le Greek pawl zong nih an hman kan mi van tha ti khan an hmanmi si. Asinain ka phan kan ruah tikah Pathian minung hna hi a van ṭhami ma kan a van ṭhami kan um ma? Khame he ruah hau ngai cu. Pathian minung he van ṭhami tinak in cun thluachuakmi tu kan si deuh. Ei mah te kha hman lam hman thiam hau ngai ngai mi si. Greek holh leh ning ah khan fortunate mirang in nan zoh cun ma Makarios timi he nan zoh cun fortunate timi kha um taktak. Mi van ṭha nan si ti khan leh khawh ding cu um taktak na tein Khrihfami le Pathian miphun hna cu ka van ṭha tiah tinak in khan thluachuakmi ka si ti kha a hmaan deuh ding in tabo khan a hmaan deuhmi a si. Kha ve kha vun rel hna usih law Deuteronomy dal 30 le dal thum cang 20 le cang kuanak kha. Okay. Ka mit hman ka ben le a hlat mi ka hmu lo ka ben lo le naih mi ka hmu lo tar kan tar ko cang ro tu hi ven thlan ven thur ven lo thul sa ko la he. Maw Israel, na van a ṭha ko. Nangmah bantuk ahodah a um? Bawipa nih a khamhmi na si. Amah cu an hupphengtu phaw le teinak vainam a si. Na ral hna cu na hmaika ah bok in an ra lai i an khuahrum bo hna cu na lamh hna lai tiah a ti. Moses nih Israel thlaw a chuahnak hna si i hika zawn hin a contact a thil sining kan zoh si cun Moses nih Israel mi hna cu har le fe tein Pathian lamhruainak thawngin a hruai hna tikah Exodus generation pawl nih Egypt lei an kalnak ah palhnak phunphun an ngeih tikah thinhung tein um hi Pathian nih amah Moses le Exodus in a rak chuahpimi chan minung pawl vialte hna kha kamhmi ram chung nan lut kho lai lo tiah ti tikah hi biacahnak hi a cahtakmi hna kha a si. Maw Israel na van a ṭha ko tiah timi hi ka cun Makarios ti ti hmanmi cu si i mi thluachuak na si tiah leh ding si. Zeicah Israel bantuk minung pakhat hmanh an um taktak lo. Pathian nih a mi hna a thim tik hna hin anmah Pathian he duh hnangam tein um ding lawng kha Pathian nih rak ruahmi si lo i ka mi ah kan thim hna lai i hi vawleicung miphun hna caah ka tlangbawi na si lai tiah timi kha Israel i a mission a si. Pathian mi sinak cu ni tlaihna tein tlangbawi sinak. Tlangbawi tiah kan ti si ahcun tlangbawi cu mipi hna hmaika dir in Pathian lei ah bia a chimmi kha an si. Israel mi tuanbia kan zoh tikah kanmah Judah mi hna kan kanmah Khrihfa mi um hnu lawng lawng ah hin Gentile mission timi hi thok hram an thok e ti kha si. Mah hlan vialte cu cet kan nih Gentile pawl cu hell i alh lio seh ti hell mei ciam hlah seh ti hell mei i vei tihmi thing bantuk in khan a rak kan hmuhmi khan si i mission Pathian sinah kalpi ding thawngṭha chimh ding an nih pawl hna caan ceunak kan si timi kha an rak i tlaih lo ee ti si. Hika zawn ah hin kan zoh tikah Israel cu Pathian miphun an si caah le Pathian nih a tlangbawi tiah a thimmi hna an si caah hin amah bantuk cu hlan chan in atu kan chan tiang zong hin an um hrimhrim rih lo. E cucu kan nih replacement theology tiah ti si i Khrihfabu hi vei Khrihfa nih hin Israel hi ai rolh cang tiah zumhmi kha kan um i khakha a hmaan pek hmaan lo pek ah zeidah kan ruah ding si ti cun kan nih Khrihfa mi vialte hna hi kan pawngkam minung hna sinah zum lotu hna sinah prophet kan si hlan ah Pathian tlangbawi kan si hmasa. Pathian lei an nih kha thawinak dotla si dingah timhtuah ding kha kan si. Hika zawn in pakhatnak ah nangmah bantuk ho dah um kha thluachuakmi an sinak pakhatnak cu kha zei a si? Bawipa nih a khamhmi na si. Khamhnak co tiah kan timi cu cu bantuk cu si. Pathian mi ah kan qualify khawhnak hnga ding caah khan khamhnak comi lawng te kha maka kha Pathian mi ah kan qualify khawhnak hnga ding caah a si. A cheukhat nih thawngṭha kan chimnak ah hin khamhmi khamhnak conak hi thawngṭha chimtu sinak qualification ah kan ruah. Asinain a rak si lo. Thawngṭha chimnak qualification ah khan khamh na co hau ti timi kha cu khamh co timi le Pathian mi si cu amah mi sinak Pathian miphun sinak khi entry level bawhte a run chuah bantuk khi khamh kan sinak cu si i cu bantukin Pathian dawtnak thei cangmi nihin pummi kan unau kan zapi ten thlarau nih umpi mi hna cu hi Pathian khamhnak a co cangmi kan si. Van ṭha kan si lo, thluachuak kan si. Amah cu an hupphengtu phaw le teinak vainam a si. Na ral cu na hmaiah bok in an ra lai i an khuahrum hna cu an khuahrumbo hna cu na lamh hna lai tiah a ti. Hihi Makarios tiah timi a cuannak pakhatnak te a si natein hika zawn i Moses bia te hi kan zoh tikah biathlam i a theology maru he aa lo ngaingai. Biathlam khi kan zoh tikah khin vai idolatry milem siasal biaknak he dohmi bak kha si. Milem siasal biak tiah kan ti tikah hlan lio ah khan cun milem kan tin kawl yoh tu pora hrawng hrang lawng khi kan lung ah chuak cu mu. Atu he ka zon thumi lak zong ah hin dollar rum ro tuang mi kha cu milem ah kan i tuah cang tanak si ko e. Nan mawh hrimhrim lo materialism timi cu na hmunhma nan rak phanh tikah cun hlan lio e kan chan chung kan rak hluk kan kan khon khong ha lo hnga ding mi tangka za kan hmuh khawh lo hnga ding tangka za nikhat te hna nan vun hmuh tikah cun nan hmuh bak lo cu tangka kong ruah lo cu ṭha hrimhrim lo mi kha si. Zeizat nan ngei zong nan mah nak a rum deuh mi khan rak um peng chin lengmang lai i khika lei kam i kal duh khan cun za lak in ngeih khawh timi cu a um kho hrimhrim lo mi kha si. E thluachuak nun tiah kan timi le lawmhpi tlak nun tiah timi kan lak tikah hin hika zawn te hi ruah awk hrimhrim a ṭha mi a ṭha lomi a si. Hlan lio ahcun pura biak kha milem biak ah kan rak ruah sinatein kha bantuk kha si loin Pathian nakin kan tlaihchan deuhmi thil zei pawl dah um tiah timi kha zoh lengmang kha a haumi a si. Hi Deuteronomy Makarios tiah timi a cuannak pakhatnak ah a si kha kan Lai Bible nih a kan lehpiak ning hi a ṭha lo tiah kan tinak cu si lo i Makarios tiah timi hi leh ning phunphun um i mi hi mi van ṭha na si tiah timi hi anmah Greek English lexicon tiah kan ti ve kha hlan lio holh deuh pawl i hmanmi dictionary kha cu lexicon tiah cu kha min kha mah ka zon kan zoh tikah khan van ṭha tiah timi cu Makarios timi sullam pakhat cu a si. Asinatein van ṭhat ruangah Pathian nih khamh kan si lo i a vel in tlaihmi kan si ruang thluachuakmi miphun ah rel ding kan si ruangah Pathian nih khamhmi kha kan si. Cu a kan khamhnak ahcun amah nakin duh deuhmi ngeih lo dingin le amah sinah a pumpe dingmi amah ca tlangbawi si dingah khamhmi kan si. Cucu pakhatnak i kan thluachuahnak cu a si. Hi Makarios tiah timi cu pahnihnak ah a khuazei dah a sawhnak khi si ka khi salun ha a cunglei ma si ah oh, okay Kha pahnihnak hi Salm pakhat pakhat ah khan Makarios tiah timi cu Biakam Hlun ah a cuangmi si i okay ziah Biakam Hlun cu Hebrew holh in an ṭial lo ma vai Greek holh cu a kan chimh hnga tiah ruatmi nan um sul ah a thei lomi nan um nan um zong le poi lo nan a theimi nan um sul le nan hnak an doh sul hna cun atu i kan chimh hnga ding hna hi vai hi atu i ka hmanmi Greek Bible hi vai Septuagint tiah ti si i mah hi Septuagint timi hi vai Hebrew Bible kha hmasa bik te vawlei cungah holh lehmi Bible a si. A min ah Septuagint ti Septuagint timi cu 70 tinak a si i mei hi an leh ning tuanbia te zong um na tein khakha cu tuzan i kan focus kha si lo caah khan zei ruang ah dah Hebrew in ṭialmi Biakam Hlun sinatein Greek biafang he a hman hnga ti an ti nan ti caah khan atu i biathlam cu kan hrilhfiah hnga dingmi kha biathlam si biathlam ah khan kan i tinhmi ti kha Makarios timi kha maka cun biafang te kha la in hi biathlam hi a tawh phoih ding kan i timhmi a si caah khan vai Greek holh in khan ka rak laknak kha a si. A pahnihnak ah kan hmuh cu thluachuakmi an si ti kha si ko. Salm pakhat Salm fung khatnak caang khatnak kha kan rel lai i kha tuzan cu caan ka ruahnak nakin a um deuh ko caah khan duhsah tein biathlam tiang kan phanh manh lo hmanh ah vai hmai zarhpini tiang ahcun kan phan te ko lai eh duhsah tein kan kal lai kha. Salm pakhat pakhatnak khan miṭhalo hna khua khuakhannak ah aa tel lo i misual hna lam zong a zul lo i Pathian a nihsawhmi hna sin zongah a ṭhu lomi cu thluachuakmi an si. Kha ka cun thluachuakmi an si ti si. Vai ah tu hi kan Laimi hi Pathian nih thluachuah a kan pek. Ka holh dang leng khum Falam Bible rel khum Tedim Bible rel khum zong kha tam Bible tampi rel awk kan nei. Kanmah ka kan Hakha holh te hrimhrim in khan kan Lai holh te hrimhrim in khan Biakam Hlun sia Biakam Biakam Hlun ah version pahnih rel awk pahnih kan i ngei. A that pek that lo pek ah ta an an leh ning kha cuai thlai awk a tha. Biakam Thar chinchin cu pali kan nei cang e. Atu kha Hakha Bible thiang timi zong kha Biakam Hlun kan tuah lio coma a si e ti si rau lo te pathum kan nei lai i Dr. Henry Siang Kung nih lehmi kha a um si cun pali bak te Hakha tin ngei ding kan si tikah hin vai pakhat le pakhat leh ning kha cui thlai khawh kha si dih cang lai. I mah kong cu ruang dah kan chimh hna ti cun hika cun Lai Bible thiang i kan lehpiak ning te hi ka zohnak ah NIV silole a dang anmah nih kan chimhnak kan cun TEV ti si sinain TEV he an i lawh lonak tete zong kho um i hika zawn ah hin kan zoh tikah thluachuakmi an si ti ti kan tam chimnak in a um. Hi tam chimnak um tikah cun hei tuak law thlarau khualtlawnnak lam ah khin a bu bu in kan kal lo cu hika cun nih a chimmi hi Salm Hebrew ah cun thluachuakmi a si. Pumpak tiin si thlarau ṭhannak ah hin a bu in kan kal khawhnak um i asinain thlarau lei i nutling patling i chuahnak hnga ding ahcun a bu bu in kal a si tawn lo. Hawi kal lonak lam ah kal i hika zawn i a kan chimhnak bantuk tein Miṭhalo hna khuakhannak ah aa tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian nih a nihsawhmi hna sin zongah a ṭhu lomi cu thluachuakmi a si. Hika zawn lam ah hin an kalpitu an um lo hmanh ah nangmah le Pathian naa pehtlaihnak le nangmah le na Bible relnak in Pathian he i pehtlaihnak na ngeihnak ah khan an kalpitu an um lo zongah nangmah pumpak pakhat pakhat tein kal dingmi kan sinak kha Salm pakhat number cang khatnak nih a kan cawnpiakmi a si. A tanglei kan rel tik zong hin kan zoh tik hna an an i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si i an a cu nawlbia cu chun zan in an ruat a bu buin ruat ti pengmi kan lo cu mu. Hihi pumpak pakhat cio te kha kan si i pei hi Bible ca kan relmi hna zong hi direct kan rel i kal tak colh kha si lo. Atu hi thlarau thlarau lei ṭhannak kha ding ca Bible rel ning ti timi ka course pakhat ka chim i cuka zawn i vai a ummi pakhat cu Bible ca kan rel tikah hin kan relnak hmun a chiah tak i kal kha si loin zei ha dan tahchun ti si cun ka Kawl holh timi kha si a theih cu ka thei lo a kan chim chom a kan chim chom mi kha Kawl caw nih rawl an ei te kan samiu pian timi kha ha a ei cia mi kha a biachian kan chim cu a luak e a khai ṭhan e timi kha si cu mu. Ei ma kha ai de cu si ti cun hi Bible cacang hi kan zoh tikah Bible ca kan zoh a tam tuk luak chuak e. Caw nih khin zeitluk hmanh rawl a va ṭamnak ah khin rawl tam selaw zeitluk hram ṭha ṭha zong um hmanh selaw a paw nih a tlum ti lo hnu khan cun a ei a ei a ei zah te kha aa kirpi. Mah a kirpi mi te kha zeidah tuah a ṭhut pah in khan va a chak ṭhan, a khai dolh ṭhan, a chak ṭhan, a dolh ṭhan, a chak ṭhan, a dolh ṭhan. Mah cucu Bible ca kan rel ning le kan i hrilhfiah ning le kan i kalpi ning hi a si ahcun a ṭha ngaingai mi a si. Hi ca kan cun Laimi hi kan si ah dang dang Khrihfa dang dang kan si ah kan hak kau tuk tawn. Kan hak kau tawn tuk tuk tawn tikah khan voikhat tiah tam taktak rel kha kan i tim i kan i kan i vei kan i cin kan khawhmi um ti lo. Ma cu zei dah kan tahchun ti si cun vei Lai chang ei ha ka Christmas lai khan nan i ralrin bak hau cu Lai chang khan phun hnih kan nei cu mu. Pakhatnak kha vei a phop phop lomi kha changkarh tiah kan ti kan nih kan kan nih hon cun changkarh kan ti. Changkarh ei kha cu tlawmpal vei i ralrin lo zong a poi deuh lo. Den chang te timi kha dip bakin chan me a mei bakan mei mi kha na kau sual bak cun lo bak si cu na khai deuh deuh a tam deuh na ka chungah chak awk le ṭha lo fathau si dolh awk le ṭha lo e khal Bible ca kan rel caan hin hi bantuk hin Bible ca relmi hi kan um kho ha kan khai khawh leng kan ngalh khawh leng kan khan tampin khai relmi cu kan lo natein zei set dah si ti kha theih lo kha fawi timi si. Pathian bia kan rel tikah le hi Bible ca Salm pakhat nih a kan cawnpiak zongah an i lawmhnak cu Bawipa bia khan a si ee ti kan a zapi tein kan theih lo hmanh khan kan i cin khawh bi cu nih a tam khawh zah te aa ken khawh i ka kha a ruah len bantukin khan nang le kei zong nihin ni zingka Bible ca kan relnak ah biafang fang khat te zong sa ko lai Pathian te lung na lungthin te a tlamter a camter mi te kha maka kha cu ni i na thlarau rawl cu a si ko. Ka caw deh san miu pian ti bantuk khan maka kha ruat lengmang ruat lengmang law Pathian nih a bia an chimh ko lai. Kha kha hika cun Salm chung zongah khan kan hmuh mi si. A bu bu i ṭhatnak lam va zawh ṭi hei te bantuk a tluan tluan in kal hei te bantuk pawl kha kan Lai Bible le Mirang Bible cheukhat nih an leh ding si natein thlarau khualtlawnnak le Bawipa he i hawikomhnak ahcun an kalpi khotu Thiang Thlarau dah ti lo kan Bawipa Jesuh Khrih dawtnak dah ti lo amah Pathian umpinak dah ti lo cu an khawl an tlonpi khotu dang an um hrimhrim lo. Khan nangmah te lawng na si ko rua keimah te lawng ka si ko rua tiah kan ti lio caan zongah thumkomh Pathian zummi he kan van ṭhatnak cu kanmah te lawng kan um ko rua kan ti lio hin minung pali kan um peng cu. Fapa Pathian nih a kan umpi, Fapa Pathian nih a kan pi, Thlarau Pathian nih a kan umpi, kanmah kan si. Kha keimah te lawng kan um ko ti kha kan tu tikah vai pali kan um peng e. Mah lakah cun a ning ṭih pakmi na si sual si cun loh bak khi si. Pathian nih an umpi ko mi mithla ṭih cu si kho bak lo cu. A um tia hmanh ruah lomi mu. Kha e zeiti poah kanmah lawng kan um ko rua kanmah te lawng kanmah lawng kal ding kan si tiah kan ti ko bu zong hin khual a kan tlawnpi mi Pa Pathian um, Fapa Pathian um, Thlarau Pathian um, nangmah lawng na si bal lo. A pathumnak Makarios te ka zona kan leh piak ning hi thlachuak mi an si ti sen an si ti saron a si tiah leh khawh kha si. Okay. Ka kherh lengmang ko ai ma cu. Okay, pathumnak Salm 34 cang riatnak ah si lai. Salm 34 cang riatnak. Salm 34 cang riatnak. Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nangmah tein nan, nanmah tein va kawl cio hmanh u. Amah cungah him tein a ummi cu a lung aa lawm. Amah cungah him tein a ummi cu a lung aa lawm. Hika zawn hi kan leh piak cun Bawipa cungah aa dormi cu a lung aa lawm ti si. Nanmah tein ti ti ka hin Salm hoi hna hin cun tam chimnak in a lehmi hi ka hin vai mibupi thlacamnak timi community psalm timi um e maka kha vai psalm cung te khin vai an tialnak te um lai maka um lo paoh si khan cun hika zawn i tam chimnak an lehmi paohpaoh he nangmah le Pathian nan khual tlontinak le Pathian sin na chimmi bia tiah te khan ruah ah khan a si kho ngai ngai mi a si. Ka ma cun ka vun hmuh lio te khan ka lungchuah lio pakhat vun chim si ahcun hika ah hin nan theih tuk mi kha si lai Dr. Rual Uk Bible ca a let mi a rel mi nan um khan cun vei kan Lai Bible i Bawipa tiah cafang ngan in aa tial mi paohpaoh hi mei hi Jehovah ti si Yahweh tinak kha si i Dr. Rual Uk Bible ca rel mi kha cun Jehovah ti khan a tial dih lai. I zei ruang ah dah mi hi Bawipa tiah an leh Bawipa tiah an leh ti khan cun Hebrew mi hna nih hin Pathian min chim hi vai a ping ah chim si sual lai ti khan rak phang ngai ngai zeicah Bawipa na Pathian min cu a ping ah na hmang lai lo ti si. Tam deuh nih kan i fiannak cun lih chimnak ah Pathian min na hmang lai lo tiah kan i fiang kho men i Pathian min thianternak hnga ding caah khan a min in Pathian kha an rak au tawn lo. Cucaah Mathai nih vancung pennak a ti tiah timi khi Mathai cauk khi vai Judah mi hna nih rel te dingin lungfian te dingin ṭial deuhmi kha a si. Caca Pathian pennak tiah ti ko mi zong kha vancung pennak tiah a vun hmannak kha si i kan Lai Bible zong nih hin atu i Hebrew pawl hna nih Pathian min an upat ning le an thianhlimter ning kha a zul in tikhan a kan lehpiak mi kha a si. Kha na fapa nih khin na min in in au selaw naa lawm hnga ma? Jehovah timi cu Bawipa Pathian nih i Abraham le Isaac le Jacob sin zongah a rak i langh lomi min Exodus in chuahpi a timhmi hna a miphun hna mi Israel cu chungkhar pakhat in miphun ah a ser hnu hna lawngah a vun pekmi a langhtermi min kha a si i Pathian nih keimah pumpak min a si ti si kaw mi ti hi ka ruat lengmang. Bible ca cheukhat nih khan an leh ning ah Jehovah te letmi khan um len ve ko na tein Amah Pathian nih cun zeitin dik hei ti hnga kan fale nih khan an hmet lio hrawnghrang holh an i hrawh hrang an vun i hrawh hrawnghrang ah khan kan min cun kan au khun hna cu a nomh zong kan i nom ko men hnga. Atu i kum 14 kum 15 hrawng an vun si cang ah khan anmah zong nih a vun kan hmuh ah an thin vun hung nawn e kanmah zong nih kan vun hmuh hna hi chim ngai lo pa hi kan ti lio hrawnghrang ah khin min fak bak in cun vun kan au selaw kan i nuam bel lai lo. Kan chim duhmi cu hi Lai Bible thiang nih Bawipa tiah kan lehpiakmi hi anmah Hebrew Judah mi hna nih Pathian min thianternak hnga ding caah hmangin an rak lehnak cawn te kha si. Aa dawh ngaimi lehnak a si. Kan lung a fian ding kha biapi ngai tiah ka ruah. Hika zawn i vun hmuhmi kan zohmi zongah khan Pathian chungah him tein a ummi cu ti si. Pathian chungah aa dormi cu ti kha si. Pathian nih a kan umpi ko tiah kan kan lung ah a um zungzal. Khrihfami kan si Pathian umpinak hnga ding cu thla kan cam zungzal i khua caan ahcun a kan umpi hlah maw tiah vei question kan tuahnak tete zawn kha a um ṭheo tawn. Ka zawn in him tein a ummi cu tiah tikhin kanmah kong si rua lo tiah aa ruatmi kan tampi kho men. Pathian he kan umṭi ko tiah kan ti za caan ah hin khua caan ti ahcun kan him lem lo bantuk, umpi lo bantuk, a leng dah um bantuk in kan ruah caan kho mi. Bawipa Pathian nih hin amah a zummi hna le hrinthannak ngei cangmi hna cu zeitik hmanh ah kan kaltak bal lo i umpitu Thiang Thlarau kan ngei zungzal. Ka zawn i Pathian sinah aa dormi hna cu kha ka zawn i chim duhmi cu vai thluachuakmi an si. Bawipa ṭhatnak kha nangmah pumpak cio tein va tep tuah u ti kha si. A bu in kan tehnak caan cu um ko e. Atu zan hin Laimi he kaa pumh caan hin vei ka thlarau deuh khun ngai cu ka he ven. Laimi he kan i pumh caan ah mah pi lawng cu ka si. Kan tu hoi cu kan Khrihfabu ah hlan lio deuh ah khan cun mi vei minung zong kan ngei, hruaitu zong kan ngei, ka ramdang mi lawng te cu kan i pumhnak cu si ko. Atu COVID hnu in cun vei hla zong kan ngei, hla hruai zong ah keimah nih ka hruai hna i music cu ka thiam lo, ka tlau lengmang ve ṭhiamṭhiam i ka ya ta zong kha ka ngeih lo, ka theih lo caan zong kha um. Sanatein Laimi bantuk kan i pumh tikah vei ka thazaang tlung deuh ngai ngai i nan hmai ka dir zong ka thazaang tlung deuh ngai ngai. Hika zawn nih kan cawnpiak cu Bawipa ṭhatnak kha nangmah te cio in va tep tuah u ti kha si i ka zawn thlarau lam kan kalnak kha cingah hin kalpitu tiah minung hawi ti khan cun hawi kan ngeih lo zongah vei amah Pathian he i hawikomhnak ding cun welcome zungzal kan si, a kan pi zungzal ko. Okay, ka ziak deuh rih lo e. Okay. Salm 44. Salm 44. Bawipa kha aa bochan i siasal lei ah aa mer lo i Pathian taktak a si lomi a biami hna sinah aa fon lomi cu lunglawmmi an si. Bawipa kha aa bochan i siasal lei ah aa mer lo i Pathian taktak a si lomi a bia lomi hna sinah aa fon lomi cu lunglawmmi an si. Ka zun khan lunglawmmi an si tiah kan lehpiakmi te kha ka zun nih Greek holh i Makarios tiah timi kha si. Hi ka zun zong hi nan hmuh le cangka tein a fiang ngai mi cu biathlam a rel men men biathlam ah khan a buai an buaipi bikmi cu hika cun biathlam chung ummi pawl hna vai siasal sia Satan le a party pawl an sia hi pawl hna hi Pathian a taktak simi Pathian mui keng dingin an i zuam len ve. Kha tu hi biathlam chungah khan kan nih nih thumkomh Pathian tiah kan zumhmi kha a um bantukin biathlam chung khin an rel si cun a thurmi thumkomh Pathian tiah phi kha a hme in tial khawhmi an um. Mah kha an um len ve i biathlam nan rel ti khan ziah mei hi vai Pathian kong dara chim tiah vun vun i lak sualnak kha um lengmang. Tha te rel lo khan cun Pathian taktak kong ma chim, Pathian deu kong dah chim timi kha vai foi le bai tiah hrilhfiah fian awk kha a tha tawn lo. A sullam cu a deu pawl nih hin a sit a taktak simi kha an i cawn tawn i biathlam chung zong hin khuachia le a ṭapeh pawl zong nih hin Pathian taktak sinak kha he tiah an i cawn ve. Thihnak an tho ṭhan bantuk in khan bia an i chimter caan zong kho mi kha bantuk pawl kha kan hmuh lengmang mi kha si. A poi ngaimi cu atu kanmah US hrawng um cangmi hi cu ta the khan an tam cang nawn cang e ve kha atu pawl khan nan hruk them ti lai lo tiah ka ruah. Sakalama hlan lio cun Jordan u ti si zong ah khan asit kha cu kan i chok kho ti lo i atu deuh kha kan i chok cu cu mah atu te kan i chok cu kan hei uar ngai a ta zei an hmu sel lo ti hrawng hrang khan langhter kho chung in langhter kha. kan rak fang cu mu. Okay, atu zong ah vei har harme ti ma si amin hmanh kan Chanel hei ti bantuk pawl kha cun ve nan i harh nawn men ko men lai e. Mah zong kha atu aa cawk zong cu um zong cu um khawh si ha si ko lo ma. A tuhnak in hin acid cu ho paoh nih duh deuh cio cu a si natein mi tampi nih kan hei banh khawhmi le ma cucun mi tampi nih kan ka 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 kan i ti khawh bikmi cu acid a lo tukmi the best imitation kan ti lai cu acid a lo tukmi a tuh kha ma kha kan i tlaih theo tawn i atu ah hin vai thlarau lei kong thlarau thil peknak kong he biathlam kong he ti cawnṭi ding dak kan kan ngeihmi te hi a a ṭha ngai ngai tiah ka ruahmi si. A taktak lo ṭung nai a tuh rak si diam mi te kha vei i tlaih thiam lo khan cun ting le pangah kal dihnak kha si zungzal ko. Korea hi vai ah mission lei ah an ṭhawng ngai i Khrihfa an tampi men lai ti nan ruah e men lai. Korea hi kanmah Khrihfa mi nih kan i tinnak ahcun vei hrawng 30% hrawng hi Khrihfa kan si lai ti an ti. Sinatein cozah nih sin i cazin a tun taktak mi ah hin 20% hrawng lawng hmanh kan si lai ti si. Atu ka umnak ko he Ulsan khua ti si. Mai hi million pakhat hrawng umnak kan si. Kan sayin tuahnak ah khan 8% hrawng hrang lawng vai Khrihfa kan si. 8% hrawng hrang lawng Khrihfa kan si. Mah cu cu cun minung pakhat nih minung pahra hrawng thawngṭha chimh le Pathian lei ah kalpi ding rian ngeimi kha kan si. Atu Indianapolis zong ah hin tampi nan rak um i 2013 ka rak phanh lio hin thong hra hrawng hrang nan rak si rua tu cu thong 30 le thong sarih ti khan kan um cang i melu kar deuh paoh hi kap khan cun i nuamhnak ding a si. Kap khat in cun ai kan kan Pathian lei ah hruai ding kan fa kan nau hna thlarau lei ah vai kalpi ding unau tampi an rak phan ti kha kap khat in cun a zoh ding kha a si. Tikah cun kan phanh tikah hin Kawlram ah kan rak ton bal lomi kan sifah lio i kan rak ton bal lomi tukforhnak thar pawl phunphun kha tong khomi kha kan si. Hihi thlarau lei mit kan i au hrimhrim kha a haumi si. Atu i pastor cu kan si tikah pastor ca deuh hi tam deuh cu ka rel i mah hin Timothy Kelly timi pa i ca a ṭialmi ah Counterfeit God timi si Pathian deu te timi a ṭialmi kan ka ruah bal bak lomi pakhat a um i cucu pakhat cu zei si cun dawtnak ti si. An Khrihfabu chung i ummi kha aa zuam ngaimi nu pakhat um i fa nei kho lo ti si. Thla zong cam lengmang i fa a vun ngeih tikah khan Khrih Khrih a dawtnak le a dang dawtnak vialte kha a fa dawtnak ah a bungh dih e ti si. Mah cucu fale dawt tuk zong cu amah chimnak kan cun hika cun counterfeit God pakhat tung san cu si ti si. Kan ruah bal lomi kan nih Laimi ah khan cun dawt ding tluk hmanh in kan daw kho hna lo tiah ti si ko mu. Kha ti kan Pathian nakin kan dawt deuhmi paohpaoh hi kan caah siasal cu an si ko timi kha si. Cu thengtheng cu a sual tiah ka tinak cu si lo. Sinain kan rak ton bal lomi, kan rak hmuh bal lomi, kan sifah lio i Bible ca kan i fian ning le atu i vawlei cungah mirum pung in kan vun dir cang hnu tikah le kan duhmi kan i cawk khawh cang, motor zong ṭha ṭha kan vun cawk khawh cang, tan motor hei hna cu vei lawng to a min te hna hmanh hi vei mirum pawl what thu kan rel lawng to kan hmuh khawh cu ha vung vung te nun cit mi kha si i khai bantuk i dirhmun kan phanh tikah mirumnak mut in Bible ca kan rel kan i fian ning le kan sifah lio kan i fian mi adan bantukin kha lio caan i kan rak ton mi tukforhnak le atu caan i kan rak ton kan ton cuahmah mi tukforhnak zong hi aa dang kho mi kha a si. Kha cun ah kan hmuh mi cu kha bantukin Pathian taktak a si lomi a biami hna sinah aa fon lomi cu lunglawmmi an si. Kha hin cun bia phungtluk bia an biakam hlun ta cu a donghnak bik ah kan vun rel cang lai i mah din hin biakam thar lei ah kan kal lai. Phungtluk bia pariat Phungtluk bia pariat 34. Phungtluk bia pariat 34. Kha 33 in kan rel lai i ka cawnpiaknak kha ngai u law fim tuah u. Cun zei rel loin um hlah u. Ka bia kha a ngai i ka kutka ah nifa a um i ka innka pawngin a ka hngakmi cu mi lunglawm an si. Pathian bia ka cun kutka ngai a ngai i ka kutka ah nifa a um i ka innka pawngah a hngakmi cu mi lunglawm an si. Pathian bia he i ṭhen lonak hnga ding hrimhrim kha ka cun hin a kan cawnpiakmi a si. Biakam Thar chungah kan kal si ahcun ka cun hin tu i kan rak lakmi kan title pi kha ka cun hin kan hika zawn lehnak an hin kan lakmi kha si. Atu kan zohmi cu vai Lai Bible thiang nih Makarios tiah timi vai thluachuakmi silole lawmhpi tlak nan si tiah timi kha kan zohnak a si kha. Hika zawn nih Mathai dal nga khi kan rel tikah tla lunglawmhnak taktak timi kha a title cu si kha kan vun zoh hmanh u law. Aa khen thiang aa kheng thiam ma thiang thiam lo dik nan ca nan nak an doh hna ma doh hna lo dik kha vun rel hmanh usih. Pakhatnak khi thlarau ah ah mi chambau ka si ti aa hngalmi cu lunglawmmi nan va si dah. Khami kha cun hin chambau ti aa hngalmi thlarau a sifak mi cu lunglawmmi nan va si dah. Okay, an sifak vancung pennak cu nanmah ta a si. A ṭap a hrammi cu lunglawmmi nan va si dah. Pathian nih an hnemh hna lai ti kha si ko. Hika zawn a hnulei a chimmi ruang ah hin lunglawmmi nan va si dah tiah ti khawh cu a si. I sinain hika zawn i vun lehnak ah hin lawmhpi tlak nan si tiah tinak cun kan lehnak cu hika zawn ruang a si. Mi hi idea hi keimah sin in ra mi silo biakam thar vai the scholar pakhat si i Robert Gundry ti sarua ka te amah nih te a leh ning dan kha a si. Biakam thar scholar cheukhat na cun ma ti hin leh lo zong ah ngah ko ti an ti na te a leh ning te he ka uar ngai. Congratulation, congratulation to those te khan ati kha mi thlarau ah mi chambau ka si mina cu lawmhpi tlak nan si ti bun khan a lehnak kha si. E kan Lai Bible te zong nih khan matiin khan Mathai dal dal nga cang hlei khat ta khan a vun leh ve kha kan hmuhmi si. Nannih cu ka zultu nan si ruangah mi nih nannih cu ka zultu nan si ruangah mi nih an in nihsawh hna i an in rem hna i lih a phunphun in an in puh hna tikah nan caah lunglawmh awk a va si dah kha lawmhpi tlak nan si bantuk i Khrih kong ah harnak tongmi le Khrih kong biapuah a tongmi nan si tikah nannih cu lawmhpi tlak nan si tiah timi kha kan hmuhmi a si. Hika cun hin lak in biathlam ta zong kha lunglawmmi nan si tiah a ti lengmang ko natein lawmhpi tlak nun tiah kan vun tinak kha a si. Khaka cun hin biathlam ah hin lawmhpi tlak nun tiah pasarih tiah kan hmuhnak cu biathlam dal khatnak caang thumnak ah voi khat atu cun nan i ku rih lo zong khan a poi rih lo. Next slide ah khan vai pakhat pakhat in Bible caang he vai kan vun ṭial ṭhan te ko lai. Biathlam pakhatnak dal thumnak ah caang thumnak ah voikhat kan hmu. Biathlam dal 14 caang 13 ah voikhat kan hmu. Biathlam dal 16 caang 15 voikhat kan hmu. Biathlam dal 19 caang 9, Biathlam dal 20 caang 6, Biathlam dal 20 le dal 7 caang sarihnak le le dal 20 le dal 2 caang 14nak ah makhan kan hmuhmi a si. Hi pasarih ah hin lawmhpi tlak nan si. Makarios timi si those who are blessed are those okay maka cun a tang in a tam in khan a bu bu in a hmannak kha kan hmuhmi si ka cun cun okay ka cun i vei mi kha vun rel hna usih law. Okay. Kha hi cauk biathlam dal khatnak caang thumnak cu hi cauk chung hi cauk a relmi le hi profet bia a ngai i hi cauk chung i aa ṭialmi a zulmi cu lunglawmmi an si. Zeicahtiah hi thil vialte a tlin caan cu a nai cang. Okay. Biathlam dal 14 caang 13. Cun vancung in aw pakhat ka theih i hihi ṭial tuah, Khrih zumhbu tein a thimi cu lunglawmmi an si, a ti. Cun Thlarau nih a si hrimhrim lai, an rianṭuanmi nih khan zulh hna i an rianṭuannak tiah a leh. Cun pathumnak kha Biathlam 16 caang 15 Lai Baibal thiang ṭhiamṭhiam a si, rel hna usih. Ngai hmanh, mifir bantukin ka ra lai. Zapi lakah taklawng in an vah nakhnga lo le ningzak in an um nakhnga lo hngilh lo tein a rak um i a hnipuan ṭha tein a rak filhlawmmi cu lunglawmmi an si a ti. Dal hlei matlam dal 19 caang 9. Cun vancungmi nih cun a ka thawh i, Mah hihi ṭial tuah: Tuufa nupi ṭhitak puai i sawmmi hna cu mi lunglawm an va si dah, a ti. Cun vancungmi nih cun, Hi bia hi Pathian bia ngaingai a si, a ti fawn. Dal 20 caang ruknak. Hi mithi thawhter an si i a pakhatnak i aa telmi hi cu lunglawmmi le thluachuak hringhranmi an si ko. Thih voihnihnak nih an cungah nawl zeihmanh a ngei lo. Annih cu Pathian le Khrih tlangbawi an si lai i Khrih he cun kum 1000 chung uktu bawi an si lai. Dal 22 caang sarihnak. Cun Jesuh nih, Ngai hmanh, ka ra zau lai. Hi cauk chung i aa ṭialmi profet bia a zulmi cu lunglawmmi an si, a ti. A donghnak bik. Okay, mah kha introduction a si. Atu in khan sermon kan thok cang lai, nan ready ma? Sau taktak si introduction kha sau taktak in kan chim i tu hi vei kha a pahnihnak tuzan i kan chim hnga dingmi khan kan vun kal lai i Pathian bia thawngin lawmhpi tlak nun ti a si. Biathlam dal khatnak caang caang khatnak in caang thumnak kha kan tlawm kan vun hrilhfiah te lai i vei ah cawnpiak ning taktak tikah khan vei biathlam i a background um tuning le vei te hrilhfiahnak biapi deuhmi pawl kha kan vun lak te lai. Ma cun hi biathlam chung i vei lawmhpi tlak nun tiah kan timi pawl cu anmah le an caang zawn kan phanh tikah khan a si khawh chungin fianter kha kan i zuam te lai. Kha tu a kan chim cang bantukin biathlam tiah kan timi chungah hin hi hi vei Makarios tiah timi kha voi voi sarih a hmannak kha maka kan hmuhmi a si. Maka cun voi sarih hmannak chung khan a tawinak in kan kal khawh si ahcun tu kan vun rel cangmi kha vun rel ṭhan rih ko si law voi khat in. Okay, thank you. Baptist hi vai thumkomh Pathian zummi kan sa kan sermon zong hi point thum um lai tiah kan cawnpiak i ka point point hnihnak ka dih khan cun vai a dih deng cang koi point khat lawng tang cang te khan nan rak i theih cia ding si ko. Ka zawn ah kan zoh tikah thlachuak nun pakhatnak ah khan zei si hi bia hi a relmi te cunan thangpi in Pathian bia a relmi te kha si. Ka zawn ah hin atu kan nih cu Bible ca kan rel tikah kan thang am tuk cang cu kan vei piak e cahuar tein mah hman cu a rel zuam rel lomi kan hei um rih lai cu mu. Cauk he cawk ka zuam ngai tein ka rel zuam tawn lo e. Voi hnih voi khat hrawng te ka rel i mah bantuk zong cu kan um kho men mi si. Bible ca he hlan lio ahcun vai ah pumhnak inn chungah rak chuak lomi cu Pathian bia an rak thei kho tawn lo. Hika zawn ah aw thangpi in tiah kan tinak hi hi tu kan i pumh tikah hin tu cu kan nih cu kanmah le kan Bible ca cio te kan i tlaih ma cun vei chung hrimhrim ah hin kan phone te hna zong kan Lai Bible kha um cang cu mu, a aw in ngaih nak kha ding zong kha um cang e. Zeitluk in dah kan van ṭhat sinatein hi kan ni vei Jesuh chan lio minung tiang zong ah khan Bible ca hi man rak fak tuk i a kun an rak i kumi kha si kha. Kan Bawipa Jesuh Khrist zong voikhat cu Bible ca rak rel bel ve kha mu, cazual te a lak i aw thang pin a relmi kha mah bantuk kha si ko. Hika zawn hi a reltu cung zong a thlachuak a um ti ti hi nangmah na ka zawn ni zuam sasai lo ma zuam tek na rel kha ma kha kha chim duhmi si lo. Pumnak inn chung i Bible ca a relmi kha mah kha chim duhmi a si. Khaka zawn an rel tikah annih cu Pathian bia kha ṭha tein va a upat tukmi an si tikah a reltu zong kha cia tein si lai palhnak zeihmanh um lo tein si lai zeicah Bible ca kha a bia in a hmu lomi an tam tuk i a hna lawng in a theimi khan tum caah hi aw thangpi a reltu cungah khan thluachuahnak um a um ee ti si. Hika zawn i kan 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 Bible nih khan cun hika cauk chung i aa ṭialmi ti khan a kan ti hrilhfiah cia tein a kan lehpiak i hika zawn ah khan hi prophet bia aw thangpi in a relmi cu thluachuakmi an si tiah tikah si ka lawmhpi tlak an si. Hika zawn i vun dir tikah aw thangpi in mi hmaika i Pathian bia rel piak ka si ka zawn rel tiah timi a sullam zong hi recognize exactly ti si. Kha Lai holh in cun anmah te nih leh ko ka thiam ve ti lo ha. Rel ti zong khan rel sawsawh kha si lo tu keimah bantuk aw pai nawn mi holh aa nawn mi kha cu kan qualify bak lo cu rel ding ah khan mu kha tik caan rel tik zong ah khan mi nih rak theitu nih khan a rel mi fang khek te na rel lai a rel a ngaitu zong nih khan ve a rel mi hi zei setset dah si timi kha fiang tein an rak tlaih khawh an i fian khawh nak ding kha maka kha a chim duhmi a si. Kha ma cun bia kan pumh tikah atu kan nih cu hi Bible ca kan tlaih tikah kan kan zem lo ngai cang, kan zaang dam ngai ngai. Mirang Bible leh ning kong hi kan zoh tikah hi hi kha atu i Septuagint tiah kan timi cu Greek Hebrew holh in Greek holh an rak leh hi BC chan ah a si. Ma cun vai Khrihfa zaran Khrihfa nih rel kho hna seh tiah Khrihfa mi ca bak ah Bible an rak lehmi hi vai AD 450 hrawng ah a si ko. Jerome te timi pa nih Latin holh in a rak lehmi si. Ma cucu nitlak lei Khrihfa nih hin kum thongkhat dengmang an rak hman i atu kanmah cio bantukin hin kan si ko cu. Mirang holh thiam lomi pawl hna zong nih khan Mirang pumhnak in rak i pumh bantuk kha si i Latin church khan ke ve atu Protestant church timi kan rak um hlan tiang hi AD 450 in 1500 tiang hrawng kha Mirang ca Bible rel awk mipi sinah a rak phan kho tawn lo ee ti si. A hmasa bik te Mirang ca Bible an rak leh lio hin 1300 lio hrawng si ko. Mi lio i Bible ca anmah holh tein Mirang holh tein rak lettu pawl hna hi Khrihfa le Khrihfa hruaitu hna nih wow min ṭhatnak pek awk na si tiah an rak ti hna lo. Hi pawl hna nih kanmah holh tein Bible ca an lehmi hi thil ṭha a si lo tiah biaknak lei upa hna nih khan an rak ruah ee ti si. Hi ka zan a lettu pa hi John Wycliffe timi pa rak um i mi pa Bible ca a leh lio hin Bible ca a leh ruang lai Bible ca a chuah ruang hin an rak thah i mah cun a hnu pi ah khan amah i a ṭapeh pa nih khan Bible ca a leh ṭhat tikah amah a ṭapeh pa zong cu an thah i John Wycliffe timi pa cu a thlan in a ruak an thlai i an khangh i a vutcam kha rili ah an paih. A sullam cu zei si ti cun atu Laimi zong hi kan ni kuri he a khangh in kan i khang cu. A khangh khangh cu a ruat khalo mi nan um len lai ka thawh ṭhannak tikah ka pum um lo cun zeitin dah he ka tho ṭhan ti lai lo cu ta si kai mi hi ruat lengmang cun ka phat cun a hman ngan ka phat cun Pathian nih hin atu i na lai pum te he herh hnga ma ti kha ruah awk um ngai cu si ko lo ma ngal zong koi nawn mi te vanram ah cun zeizong vialte kha tling si cang lai ti si ko. Kei me ka mit kei mi ka si vanram ah cun hi pum hi cu vawlei cung ah sau tuk a ngeih cang ka duh ti lo. Atu hin ka seih ku yin bak mi hi ka pu nih rak kha zeidah na duh ti si ko ka pu durbing kha pahnih pakhat ummi kha ka thei bal lo cu cowboy zat ka kan zoh hnu lawng kan ka thei i pahnih lawng te kha rak um lu te ka rel ka pu durbing zoh tik ba hin kap hnih in hmuh hi ka duh bik ko ee tiah ka rak ti. Ma cu cu vanram kal tikah cun um ti lai lo cu mu hei tuak ko hmanh kan chim duhmi cu mah lio ah khan vei Roman Catholic hei te ko hna sala foinak in anmah lio cun vei Reformation le Protestant biakan cu kan rak um rih lo caah hi pa Bible ca lettu pa hi vawlei cung um lio zongah a pum in kan thah cang i thi hnu thawh ṭhan tik zongah tho ṭhan hnga dingmi a pum um ti hlah seh ti khan an ti i a vutcam cu vawlei a ruak vutcam cu rili an paih e ti si. Asinain atu hnu an zoh ṭhan tikah vawlei cung holh tam bik i Bible ca letmi hi Wycliffe Bible Society ti an si. Ka zumhnak ah a vutcam nih a phanhnak hmunhma paohpaoh ah Pathian bia Pathian bia phan. Atu i kan Lai Bible te hi zeitluk hmanh na lung an ton lo zongah hei ruat ve hmanh law holh dang na rel khawh hlan ah khan Pathian he an neihtertu thlarau rawl an petu kha mah hi te hi a si ko. Beef stick kan ei khawh hlan ah fungvei cuar nih rak kan thawt tuk ko cu si lo mei. E atu a King James King James King James an ti Lai Laimi nih an timi khi ka ruah lo cun nih chuak tuk khi si cu. Zei ruangah King James cu Mirang pawl nih zei ruangah dah King James cu tluk cun an uar? King James nak na ṭhami Bible tor la cheng an nunphung a rak remhtu Bible a si caah a si. Kan Lai Bible thiang hi Laimi nunphung remhtu kan Bible a si. A ṭhat lonak tampi lai, a palhnak tampi lai. Tuzan caan zongah a sualnak tawn tete khat tlawmpal tete kan zoh tikah hi pa hi Lai Bible a uar duh lomi ma si hnga zong na kan ruah mi hna. Asinain ka kha a si lo. Pathian bia kan sinah a rak phanhpitu kan pale pawl hna an retheih ning le kan sinah a rak phanmi Pathian bia Mirang pawl nih an rak tonmi zong kha kan nih kan Laimi cun kan tong rih lo kan tong rih lo na tein zeitluk in dah Pathian bia hi zapi nih rel khonak hnga dingin nunnak thap in an rak ṭial. Atu ahcun Laimi lak ahcun Bible ca let khomi kha Chin Person of the Year Award hmanh kan i pe lai cu mu. Hramthawk te ahcun kha bantuk kha rak si lo. Pathian bia hi mi sin a rak phanhter kha sualpi bakah an rak an rak runmi kha si. Wycliffe na cu Satan naupa te hmanh in an rak auhmi si. Hei tuak law Pathian a ṭanhmi hna si ko bu i Pathian bia mah te i relnak hnga ding caah tluk in an rak kham. Tu kan nih kan Laimi cu kha tu kan chim bantukin biakam thar cu phun li bak te kan i neih. Phone ah app in kan i neih hei si kaw kan ngeih lomi cu a Bible bia kha si lo e. Kan ngeih lomi cu caan maw si hnga sana rel duhnak thinlung dah kan ngeih lomi hi a si hnga. Kha a pahnihnak ah fiang tein Pathian bia a ngaimi kha lawmhpi tlak te timi cu fiang tein prophet bia kha a ngaimi si kha bi hi Laimi hi Pathian bia ngaimi cu kan um ko na ka ngai bel ti cu min um ko ha ana ngaih taktak loin a theih in thei bel mi kha kan lo ngai cu tu hi Mirang pawl he vai ka ton min han len chak ko kha 2013 hrawng ah khan I have watched his sermon te khan rak hman to ne cu sermon cu ngai ngai mi si zen dah zoh cu nan zoh hnga ti ka rak ngai cu kha Khrihfabu cu tampi kha sina ko ka hrawng hrawng khan slide khan he an hei ngai ngai New York hrawng e pastor pa chimmi kha anmah a uarmi hna nih khan khuazei maw Dallas hrawng hrang stadium hrawng hrang khan an rak zohmi kha si si cang cu mu kan nih a ngaih in ngaih a zoh in an rak zohmi kha si hika zawn i Pathian bia ngaimi tiah ti tikah cun kan chim cang bantukin hi Jesuh chan tiang si minung hna nih Pathian bia an rak theih khawhnak hnga ding cu pumhnak inn ah an rak chuak i biakinn pumhnak an ca an rak dir i ma cu ka zawn ah cun careltu nih ca a relmi kha an rak ngaihmi kha a si. Tu Laimi tu kan chan cu sisalaw Pathian bia ngai lomi thei bal lomi tampi kan um la pumh zuam lomi zong kan tam ngai cang cu ha vai kha biathlam chung le zong zoh tikah pumh sau ti cu sisalaw cu Laimi hi kan qualify ngai men ko hnga natin Pathian kha chunzan thangthat si lai ti kha si ko thangthat kha nazi pakhat hrawng hrang nazi pahnih hrawng hrang thangthat kha zum lo zong kha kan um ngai kho men Korea pawl hrim cu tu hi kan i pum ah hin zarhpani zing pum hi nazi pakhat la cheu si cun sau tuk te si Laimi hi zing pum cu nazi pahnih le cheu hrawng kan i pum cu mu Khamaka zawn ah khan hi synagogue pumhnak si ah vei biakinn i zapi an i pumhnak si ah mipi hna nih Bible ca Pathian bia an theih khawhnak kha cu khatikan pakhat nih aw thang piin a rak relmi kha an rak chuak i an rak ngaihnak thawng in khan an theihmi si. Hika zawn i fiang tein ti timi kha ngaih sawsawh kha si loin theih sawsawh kha si loin fiang tein lungfiang lakin ngaih khawh kha mah kha an rak i zuam. Hi lio caan ah hin Pathian bia hi baikhat in chim phung si lo caah baikhat in chim phung si lo caah hi bia ngaihnak ah hin pumhnak inn chungah lut kho hnga ding in mitcaw an i tel. Pumhnak inn chungah lut kho hnga dingmi ah hin mit a lut kho lo hnga dingmi ah mitcaw mitcaw an i tel. An mitcawt chin chap ah khan pumhnak inn chungah lut in Pathian bia a ngai kho lo hnga dingah an i tel. Zei ruangah Pathian bia kha baikhat in chim awk a rak ṭha lo. I palh sualnak kha um tak tikah minung i ka thluak memory tiah kan timi hi vei bochannak tak tak kha a rak ṭhat lo caah Pathian bia cu a ningcang tein chim ding si ti kha an rak ruahmi si. A mit a cawmi kha vei ah temple worship timi le hi Bible bia theihnak a ding caah khan an rak qualify lo. Cu ve bantukin a hna chetmi zong kha an qualify lo. A hmuh lawng an hmuh lai i a theih in an theih lo tikah a ping le pang in an rel lai ti kha si kaw. Pathian bia mi sin phanhnak hnga ding caah hin pum tlamtling lomi hna cu tikhan rak khamnak kha a si. Cu bantuk chan ahcun nung usih law tu kei hoi hna cu ka mit ṭhat lo tikah vei tlangbawi dirhmun cu ka phan ti lo cu ha tlangbawi phun in hei chuak hmanh ah khin vei mi hmai chuak lo in khan kha atu i a qualify deuh mi sia thong sia van hei te bantuk pawl thong than chim len ve mi kha an khawn mi vialte kha a kam tin ka rak um ve lai e an ei mi a ciang te kha ka rak to lai thua an ei mi paoh kha ka ei kho ve natein mi hmai ka Pathian chuak in Pathian rian kha ṭuan kho dingah kan rak qualify lo. Cu pum tlamtling lomi pawl hna i kan rak sining kha si. Cu cun a fak ngaingai mi cu na mit va cawt chap i hoi hmuh na hmuh lo hnu zong i Pathian bia zong theih khawh lo na hna nih theih ko bu zongah kha hoi hoi hmuh na hmu ko nain hoi theih na thei lo na hna cheh ruangah Pathian bia zong hmu kho lo si cu zeitluk in dah va fah cu mu. Atu ah hin Pathian bia kan sinah phanhnak hi Laimi kan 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 van tha chin lengmang thluachuak chin lengmang mi kha kan si. Kha mah cun mah ca hin biakinn i kan rak chuah hna atu ah biakinn chuak ti lo i mah te inn ah vai thlacam e mah te inn ah ummi zong kha um khawh ngai kha si sinatein a si khawh chung cun hika zon rak rak chuah i pum i pumhnak ah chimmi sermon zong ngaih khawh Bible hrilhfiahnak zong ngaih khawh kha a ṭha ngaingaimi a si. Ca a pathumnak ah kan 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 hmuhmi cu hi ningcang tein Pathian bia a zulmi kan ningcang tein Pathian bia cu ningcang tein kan zul ko hnga lo ma ti kha a si kho ngaimi a si. Sinatin Pathian bia zulh tiah kan ti zong tu kan chim cang bantukin chang den chang ei tiah kan timi kha maka kha ka zon hin kan ruahpi mi si. Pathian bia hi kan tan tuk te khin cheukhat cu voikhat ah chantlung za la kan nunpi aa timi zong kan um i kan nunpi khawh le kan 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 saduhthahnak kha ngan tuk tikah kan i timhmi mah can si kan nunpi khawhmi taktak si can ti lawng si tikah a donghnak cun zei kan mah tu kan lungdong i ah kei cu mi ah kaa chuah le lo thlarau le ka duhnak cu si cu natein mai milh thiam mi nih khan cun hote ko dah kan lung ah hi cuang hat cun Jesuh e zultu hna rak ka hngak law ti an hngilh tak lio ah kan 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 van i tah cun ka thlarau nih cun duh ko i mu ka pum nih chei ve lo cu zultu hna bantuk ka si ko cu tiah mai milhnak ah hmangmi zong kha kan um kho men. Asinain tuzan caan ah biacah kan duhmi hna cu Laichang kan ei bantukin kan Pathian bia i nunpi ding ti na timi zong hi a tam tuk, a ṭha tuk, a lang tuk mi kha va si lem loin na ti khawh tawk te a hme te Bawipa Pathian nih nihin chun chan ah ka fa mi hi nihin chun ah na ruah hnga ding mi biafang pakhat te si an ti cun khate kha khate kha i nunpi khawh ding kha i zuam ko. A tampi lang chinchin i va nunpi len kha maka kha Pathian nih a kan duhpiak mi si lo kho men mi si. Kan ei khawh tawk te, kan nunpi khawh tawk te, hawi tuk in langmi nun kan si lo zongah a hme tein duhsah tein kan ṭhan tikah vei Pathian nih cun a kan lawmh ko lai. Zoh hmanh u law kan fale hi for vei nungak pawl cun ma tlangval cun an um rua lo he patung lawng te kan si ko rua na tung patung lawng te kan si ko rua e he zei caan ah dah kan rak i lawmh bik kan ti si cun kan fale anmah te an vun ṭhut khawh caan hei ti bantuk khi hi tuak hmanh na fale caah naa lawmh bik nak caan zawn te kha thil lian ngan taktak an va hmuh i chanpian an va si lio te hna mah ka zawn nak an khan khi ka zawn te kar khat nak a rak hlan hei ti bantuk kha mu kha sibawi lei nih hei kan chim nak an cun mah mah cu zatin mah cu zat cu cu tuah khawh lai mah cu zat mah cu zat cu tuah khawh lai timi kha a kan chim cia dih mi hei um ko mi khi kan fale nih cun midang nakin a bai deuh pungsan in bia kan chim cu salamai Pathian nih a rak kan lawmhpi nak hi mah bantuk cu si ve ko lai. Milestone, thlarau lei ah milestone tiah kan timi le lawmhpi tlak taktak ti nun kan nak he vai high jump e champion kan va si te hna zong khi salem lai lo cu. A hmasa bik te kar khat tak kan van hlan nak te zong kha kan Pathian aa lawmhpi nak bik kha si kho men mi si kha. Hawi dang an lawn len lio i a rak thu khomi te kan si zong kha a si kho mi si cu mu. Kha nu le pa nih kan duh bik mi cu ka bia an phuah le hla hlaphuah an phuah len lio nak nak in kan lung a tong bik mi cu ka nu ti ma ti masat ka pa ti dah ti masat ti man kan si cu sakolomai kha bantuk te kha si tikah thlarau lei kan nun kan tikah hin hak ko ti timi hi a tha nak tampi kan hak ko lo si cun kan bo he ti khin amah ning tein um peng ding khi si. Natein hak ko tuk kha a ṭha lo. Pathian bia lei zongah khan kan kauh khawh tawk te kan sining ten ningcang tein Pathian bia zulh kha a hau tuk mi si. Cu Pathian bia kan zulh lai cun a bia kha kan theih hnga ding mi a si. Hi nai tan ah Iowa ah mino pawl ca thawngṭha chim ding ah kan fial tikah ka ruah ti zeidah ṭha hnga ti mino si kan Joshua kha chuak colh cu mu. Asinain Joshua dih hnu ah zeidah cang? Joshua chan dih hnu ah zeidah cang timi kha kan ruah tikah Joshua chan dih hnu ah ummi cu biaceihtu si. Biaceihtu cun zeidah si? Anmah nih a ṭha ti an ruah ning cio khan aho paoh nih an tuah i ti kha si. Chan tlau a tlaumi chan an si biaceihtu chan khi. Zeicah anmah nih mithmuh a ṭha tiah timi kha an tuah. Ti si introduction cun si Joshua chan hna le Pathian nih a rak tuahmi hna a rak tuahpiakmi hna zong kha a thei ti lomi pawl chan kha an rak chuak i cucun siangpahrang an ngeih lo caah ve mah le mithmuh a ṭha ti timi cu khan tuah. Mah le mithmuh ah a ṭha ti timi cu an tuah timi a kan chimh lomi cu zei si Pathian mithmuh ah a ṭha timi kha an thei lo. Mah ca khan a herh lo piin a herh lo piin Pathian sinah biakamnak a tuahmi pa a um i Jephthah ti si. Jephthah cu Ammon mi hna va doh dingah Pathian nih a ṭhantermi Pathian nih a ummi biaceihtu pakhat a si. Asinain Jephthah chan ah kan theih lomi cu Jephthah chan ah an rak theih lomi cu Pathian bia le a phunglam zong an thei lo i Pathian nih a rak tuahpiakmi hna Israel ca rak tuahmi thil lianngan zong a theimi chan an si lo. Ammon mi sin ral va tuk tikah zeidah um lai ti si cun Saul a tlaknak kha vun chim tau selaw ka bia vun i kalh ko ning law Saul nih Saul siangpahrang pa nih ral tuk dingah a vun kal tikah khan zeidah a tlaknak bik si? Pathian sinah thawinak ka pek hmasat lo si ahcun ral ka tuk ding hi a si lo. Biaknak phung ningin Pathian sinah thawinak pek hmasa kha a haumi si. Zeicah anmah lio chan lio i ral an i tuk a si, ram khat le ram khat an i zuamnak a si seh. Ral aa tumi Israel le Philistine mi lawng kha aa tumi si lo. Israel Pathian le Philistine Pathian kha ral aa tumi in hmuh a si. Cu tikah raltuknak an kal lai tikah Pathian sinah thawinak pek hmasa kha haumi si. Saul siangpahrang pa nih khan thawinak a pekmi kha Pathian a tlaihchan tuk ruang zongah a si kho men kan hngal lo sinain kan hngalhmi cu raltuk le a za cang i thawinak hnga ding caah ningcang tein thawinak a petu Samuel a tlai. A nauh cia a rak phanh lo tikah raltuk thok le a duh biaknak phung ningin ka tuah a hau ti timi amah rian si lomi Saul cu Pathian nih auhmi a si, chiti thuhmi a si, siangpahrang si dingin political leader si dingin auhmi a si natein biaknak lei ah a kut a vun samh tikah cun Pathian nih na rian a si lomi lei ah a kal caah tlaknak ah khan a kal khawhmi kha a si. Kham kong cu zeidah kan chim ti si cun hika Ammon le Jephthah nih a hruaimi Israel ralkap pawl ral an vun i toh lai tikah khan annih Israel Jephthah le a ralkap hna cu Jehovah le Joshua te hna nih zeitindah ral an rak doh ti kha thei lomi an si tikah an hei dir ko hnga i an ralkap sinak cun khat le ral an zoh tikah Ammon miphun cu minung raithawi hmangmi an si. Ral an tuk hlan ah kha minung ral a thawimi kha hei zoh lai e mihi pei Pathian biak dan cu si hi ti kha a lung ah a chuak. Midang nunphung kha aa lak i aa cawnmi kha a si lai i hei tuak hmanh Israel mi cu uico zu an si lo chizaw zu an si lo ar ar cu an zong man va zuat ko ka thei ve lo maw kha va zoh te ko an zuat le uico zu an si lo chizaw zu an si lo i ka inn in rak chuakmi thawinak ah ka pek lai ti bia kammi kha minung an si lai ti cu theih si ko. Kan Pathian nih minung thawinak cu a cohlang maw? Cohlanmi si lo. Pathian biak ningcang taktak kha Moses phung ningin Joshua hruainak ningin zeitindah Israel mi kan pupa hna nih Pathian an biak ning taktak kha rak hngal sehlaw ka inn in a chuakmi a hmasa bik a chuakmi kha thawinak ka pek lai ti kha bia aa kam nemmam lai lo. Pathian min in bia i kamnak cu zulh ding si tiah kan kan cawnnak zong um, Bible ca zong um sinatein kha bantuk hruh bia biakamnak kha mi nawl cawn i biakamnak kha khanak in khan cun zeidah Pathian nih ningcang tein biakter ning a kan duh ning si timi theih hmasa kha a hau ngaingai mi si. Atu kan nih kan Laimi chan zong ah hin kan kan Khrihfabu na vawlei cung kan rak um lio Laitlang kan um lio kan kan rak theih balmi kan hmuh kan rak natin kan rak hmuh bal lomi video ah kan hmuh balmi pawl kha kan sinah a vun can tikah miphun dang nih the spiritual experience an ton ning kha kan nih sinah a bung ning in luhpi kan i timh sual si ahcun Jephthah kan lo kho. Cucaah kan hmuhmi hna le kan tonmi hna religious experience pawl vialte hi kan nih sin zongah tiah kan i ham hlan ah Pathian biak ning cang Bible nih zeidah a kan cawnpiakmi si ti kha zoh ṭhan lengmang a haumi si. Biathlam kan zoh tik zongah a tuh si ko natein a sit bantuk tein rak ummi milem suainak timi kha um peng caah ralring tein kan kal lo si ahcun Pathian bia kan zul ko rua tiah kan ti bu ah khan a tlaumi kan si kho. E mah cun a pathumnak i kan chimmi cu ningcang tein Pathian bia a zulmi tiah timi kha si. Kha Pathian bia i nunpinak caan zong ah cun kanmah nih kan ti khawh tawk ti tiah kan ti ko natein Bible nih hihi nunpi dingah a kan cawnpiakmi si maw? Pathian Thiang Thlarau nih hihi i nunpi dingah a kan cawnpiakmi si maw timi ti kha ruah chin lengmang kha haumi si. Hi bia vialte cu zei ruangah dah atu kan caan ko hin nunpi le tuah ding kha a hau. Hei a cung i kan zoh tikah khan Pathian bia a theimi, Pathian bia thangpi in a relmi, Pathian bia ningcang tein a theimi le Pathian bia kha ning Pathian bia kha fiang tein a ngaimi le Pathian bia kha ningcang tein a zulmi cu thluachuak thluachuakmi lawmhpi tlak nun a si tiah kan ti. Hi khika zawn ah khin kan zoh si cun hi biathlam pakhatnak dal thumnak bantuk te hi a donghnak dal 20 le dal hnih caang sarihnak ah khan a chim ṭhan i cu a chim tikah cun a relmi le a ngaimi kha telh ti lo i Pathian bia a zulmi kha lawmhpi tlak nun an si. Ti si atu kan nih kan chan ah hin ngaih lawng a za ti lo, atu kan nih kan chan rel lawng a za ti lo i nunpi chan kha a si. A tumtum tlangtlang in na nunpi khawh lo zongah na nunpi khawhmi a pel tete a hme tete nangmah le na zat tawk na khai khawh tawk in Pathian nih an pekmi kha kha bia khan i za hna usih law amah lei ah ṭhangmi le lawmhpi tlak si ding kha si dingah i zuam hna usih. Zei ruangah dah kan ti si ahcun he vai a miphun hna caah Jesuh Khrih a rat ṭhannak caan kha a naih cang caah Pathian bia a relmi, a ngaimi le a tuahmi cu lawmhpi tlak an si. Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.